Nijang Karbi Anglong Amri constituency umpanai PHC hospital staff atumpen kidamtang mitari mother akasa puthak lamklar kachipipon kidamtang inkora phorni mitali mother aswamahang kipa thekna kolam the kidamtang bhomkuru Nipai ICR ni Atsumati All Tiva Student Union atumpen Phirangkyamai doderapi Pini puthot umpanai PHC Hospital staff atumpen lamklar kachipi pontu tangte nona bangle alang ni tumpen kaninje pon alamle arjupon thuluna Kardong nelitum non lom jihuri se alam puthak sini tum lamklar kachipi ni tum medical hin pen umpanai PHC pen asi 25 pani mitali madar inut nili tuma hospital long delivery panchewan lo la soani on duty sister keneli mithang malo la pen punili jarpi do inut nili tum banghini la pen on duty doctor ke Dr. Samsul Hok la sila tumbang det pen la tumbaji po ada borpai baji po lom chewan lo la pen alang pan admit pen sini tum pressure ya check dun pen long tum kachewan a report anta nili tum check dun pen sar han inform lo and Dr. Samsul Hok wang pen alang ta report ya check pen patient na pan check si a case chini pen je la ke hepatitis B positive puchini dat pen alang tum han pabujai lo la ke un e la so case ke ot e athema la so case ke ot polontang ke nili tum mithang mata safety measures dunai la pen a hormu hospital long la ki ot je pan hormu mata ave la so case odet polontang ke bang paru bang suri ki bang yitum da ulang la dak hospital delivery che bani tum la tum hanta undet na ba infect pon det na pukamat ha pen ni tum alang tum han pabujai si je la tum ta buji pen alang tum han dak pen Guwahati che ponan ji po alang kroy pen alang tum signature nang chipidun lo refer che pon po pusi alang tum ta dak hospital pen barlo ang tanan nili tum pudun lo jong sedak pen seponji polonte ambulance ta du pusita alang tumbang polon nili tum mithanggari pen sedang po amat alang tum gari che thapsi nili tum ta laka kinangji referral loop ejat sop ludun pen alang tum gari che thap ama nili tum ta mithang room che dam lo putho duty che bangi kan che sigdan ji pus mathasi la pen nili tum room de da phita alang tum bang ke gari lo pen nang sun tutup puse ajulong la pen au so bang la daksi deliver der lo la penil tuma gomlong pen sinil tum ta chebang lo la pen chelang dum lo je nil tum ki thek ana gor mo pisi ke rabdun son gi du ima la pen nil tum cherab dun lo la pen alang tum han kinang je son anta nil tum ta pador dun lo la au sujon model lo ko hit sita alang tum than thu lo je usu ke la 24 hours song bong isi injection immunoglobulin pulong nang ji ba chipi nang ji mo iprang ala usu prang ki meje phan pu pen hai bujai pen alang tum han ke non chokdet pusita alang tum han GMCAC pachi ponthulo la pen alang tum phanta la dak pen medicine kupine la delivery det kinang je adawai daru anta ni tum pidun lo pedor dun lo la pen alang tum la dak pen misen me appen si gari che thap thu si alang tum ta GMCAC ponji ma hemse che ponji pusita alang tum chingwai po ya po pen la tum nangi lam chak nangi chipi pen sa alang tum gari pen che thap si alang tum hem che dam thulo la puan so naling tum hin pen ke dal umpanai block PHC in charge hisap pen parnisi Facebook along viral dat alam the clarification mate than paklar je phansi ingni lo phalo alam the bang ke la so a patient abang ke ni to fill screening pregnancy an phan ke routine screening nang khop hepatitis B alang libang reactive long log lo Jun tarik 4 lo pen Jun tarik 4 lo alang li hepatitis reactive long log pen nitum fill staff tun dak umpanai an nang refer lo counseling apa bonsta uson pen lo ne alang itu neli phanta nang chitong te la pen block page silong ta wang beda se parnisi lana fisita neli tum MPW la pen field worker tum asha NM atum do alang tum haneli over phone sita advice speed lo delivery plan nang yi la pen dakamat ke infectious
to high ward away isolation ward away pen nitum facility ta la an periphery hisap ke set up away la seneli tum ke safe delivery la pen api pen asu ta mesen nangi kusini tum advice pilo la pen advice pa pidam toy pen ta lang itum kuson one dam dedet ason mo la si advance ini perang lewang santan itum refer pa melong ji la pen nala itum 25th tarik ko ra ni adap bayep ho alom sedak wang lo la pen nilitum medical emergency duty tum seta dak pressure pinalang don lo la pen entry lo register long ta entry don lo la pen hala high a record hepatitis B positive a record kena tum check pen la si oh la sona care support nang tumabang tik apor ting pen le hospital ke temucak facility ke me ke dua dim le dam non kusi dang tuma staff atum doktor do alang li si refer lo and refer that pen tanil tum a patient apan sita ambulance ta provide lo sa mithang atum kachipu bang ka private gari se jepon po kupen masin itum alu refer alu pidun pen alang itum gari cari lo pen nilituma staff emergency staff tumta refer at lopot gari chit habat jari se mithang ada wakot mithang room chidam por apisi aku da transit along refer tang patient delivery dat lo pen ma la si nilitum ahin pen ke thang medical negligence ta ve atheke la ke refer tang patient lo la pen dak a facility ave putan litum than pa me lo la si isi non chiru sai nang nak alam bang ke klar kang tung bang kala lo hepatitis B infection ote la ke chi unjai o highly infectious asa no tinta kachire pen si litum kam ta klem nang ko la high facility ka vedat ajoines in litum ke la pupu ta mesenang li posi ka refer lo timely referral pilo monsta ningoi me alam the bang ke nitum hansi nang ki blame ason mandat lo la news along to take long thing ke la si la ke nitum ka thang negligence medical negligence ta we la pen ajat pu discrimination pu ta we nitum ka patient te patient lo ethics thing si nitum ke adutin under treat lo la si nang itum misunderstanding ke chat you take that nang ji alam the ke da ka velo la si la son thak si amri long ta patient dulang hepatitis positive patient pregnant woman ta sa lang itum han ta itum awareness pilo safe delivery na yi ape non ko ka da ka facility velang bot si wang advance wang non timely nang refer ko kusne itum message pilo sa nang aso case ke nitum hin pen ke medically care nitum ka thang negligence mupen e pusam si labang ke nang itum misunderstanding nang ne na pen discrimination jati celang seleb celang hijim lang red lang ai lason tan itum bebe sinan lasu mona itum neng hang pute hala itum doktor do emergency la pantanang li tu ajuda me alang li si refer lo asi nang itum kuku kipu seroy ning choi la pen celang seleb I nang ji kali asi ni nang itum pan than dapen ini ani betot nang itum ang no lam me the ni nang than ang ko